Hafoin feriadu tinan foun, estrada públiku iha kapitál Dili kontinua nakonu ho lixu. Maske governu hola ona ekipamentus modernu no kontrata kompañia balun hodi rauta fo'er iha kapitál Dili, maibé to'o agora problema lixu kontinua sai preokupasaun ema hotu nian, tanba loron ba loron kuantidade lixu kontinua aumenta iha kapitál Dili. Hanesan observasaun GMN iha sesta ne'e iha área Becora, Aimutin, Delta no Fomento 2, hafoin feriadu tinan foun 2025, estrada públiku iha área hirak ne'e kontinua nakonu ho lixu no balu komesa dodok ona, hodi provoka iis no halo ambiente la saudavel. Agora, kona-ba lixu ida ne'ebé mak agora daudaun estrada ne'e nakonu, lixu ne'e la'ós ami parte ne'e mak soe. Ami hotu-hotu, ami ne'ebé mak hela tesik ne'e, ami-nia lixu, ami tau iha saku, ami tau iha numa oin de'it. Depois kareta mai, ami hasai ba fó sira tula. Maibé lixu ne'e mai hosi sira hela parte laran ne'ebá mak hodi lixu mak soe. Kada vez iha kareta balu mós hodi lixu mak takara mutu iha lixu ida ne'e. Tanggal 31 ne'e antes ne'e sira mai foti. 28, 29 ne'e katuas Jerman mak ho elementu sira mai foti mós. Keta agora loron boot be sira sei feri hela karik. Agora kan loron boot be mós buat barak ne'e. Seidauk loron boot sira mai foti. Ratu lai hanesan aban ka baru hanesan ne'e bele mai ratu asegura tiha. Aleinde ne'e mós, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál sempre kestiona kona-ba problema lixu ne'e, no husu ministériu relevante atu tau prioridade ba kestaun ne'e, tanba halo ambiente la saudavel iha kapitál, lixu mós bele fó impaktu ema nia saúde. Antes ne'e, governu kontrata ona kompañia sira hanesan Labilai, Nelses no GSA, hodi rauta no transporta lixu sira iha kapitál Dili ba fatin lixu Tibar ho kamioneta 50, maibé estrada públiku sira kontinua nakonu ho lixu. Ekipa kobertura, GMN.